Lebbi panjhennengngan ampon bisa gabung pagi mangkèn. Tapè sabellunna dhân kaulâ respon sè laèn, pola bâdâ kaparlowan laèn, ngèrèng kator. Iki sè Batu Marmar terpantau seputar kènto. Bang Tommy nèka, Bud. Iyâ, Mas. Iki Mang Tommy, iki ngèrèng. Iki mator sakangkong untuk BRB iki sè bâdâ neng Moncè', ngèrèng kator standby. Untuk Batu Marmar saputar dhimèn iki, nèka dhân kaulâ bâdâ sè sabellunèpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Tommy. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita mencoba untuk on air pada frekuensi. Moga-moga kita semua sehat walafiat, barokah nanti. Amin, Allahumma amin. Iki doa bid doa, Bang Tommy. Yang ada di Batu Kencana, salam dâ' ka ibu sareng sadhâjâ keluarga sè bâdâ Batu Kencana. Malar moghâ-moghâ ghi' teptep kèngèng perlindungan dâri sè kobâsa è dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Sè ka'dinto Bang Tommy, pola bâdâ sesuatu sè laènna gabung untuk Bapak ghântè. Ah, bhunten, cokop sakira. Mator sakalangkong atas respon sareng perhatianèpon. Silahkan, ngèrèng ya, torè dilanjut kembali, barangkali ada rekan lain yang mau bergabung. Sè jauh-jauh. Kar parlo ghili dâri bârâ' ka tèmor, dâjâ ka lao' la, kar. Ollè ta' apokpak. Terus kalangkong, assalamualaikum, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong. Moghâ-moghâ ghi' bisa kopi darat sareng Bapak. Karena abit ongghu ta' pangghi. Tapè alhamdulillah, ghi' bâdâ kasempatan pangghi udara. Èngghi, ngèrèng ya, torè standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meluncur nuju Batu Marmar, Bang Nanang Kosim, betul? Jârèya ampon ghi' saè sè panjhennengngan Nanang Kosim. Dhâng kaulâ monitor molaè bilâ ka'dissa'. Coma ghi' saè Nanang Kosim jâ' bhunten kaulâ. Roger èngghi, lambâ' sakalèyan onèng dâpa' namong sareng Mas Jaka almarhum, gitu. Saka'dinto Nanang Kosim. Èngghi lerres. Ta' tapangghi dârâ, ta' tapangghi neng è dârât, bisa tapangghi neng udara. Kalabân barokana perangkat. Èngghi ngèrèng untuk Nanang Kosim saputar untuk panjhennengngan ka'dinto ampon namong karè samennit untuk absen pagi. Èngghi, lerres ka'dinto saèstona, sanos ta' ngabsen polè, ampon cokop. Molaè ghellâ' sè ampon bergabung, sanos ta' ngabsen polè, ka'dinto ampon cokop. Ka'dinto ampon pertanda bahwa kita ampon betul-betul siap kaangghuy mèrengngaghi Qauliyah 371. Èngghi mator sakalangkong, Nanang Kosim. Ka'dinto ampon pokol 5.35 mennit, dhân kaulâ terro ngatorna Mas Firman sebagai juru absen. Untuk Mas Firman, apa sudah standby di sini? Saputar dhimèn. Èngghi bâdâ ka'dinto. Yang nyatoren, dhân kaulâ ampon ngomandu molaè ghellâ' ka'dinto. Ada bu bânnya' ampon ca-kanca sè bhâdhi gabung, bân sanaossa ta' sempat ngabsen ampon cokop. Èngghi mator sakalangkong, Mas Firman ngèrèng dilanjut, dhân kaulâ sementara standby monitor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong, Bang Kamal sudah mengendalikan frekuensi mulai tadi. Untuk teman-teman dipersilakan standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini hari Selasa tanggal 5 Januari 2021, kita bisa berjumpa kembali di acara Absensi Pagi sebelum acara Qauliyah 371 dimulai 15 menit ke depan. Frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Dipersilakan untuk teman-teman masuk pada wilayah masing-masing biar sama-sama terpantau. Mungkin ada yang kecil, Tabligh bisa mengulang kembali. Terima kasih. Pertama, pengamal yang ada di Ganding, Gulu-Gulu, terus sakalangkong ngèrèng standby. Yang lain akan Ganding Gulu-Gulu, ya, bareng. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengkinah bergabung. Teman, Sembara, Sobu Karai, gabungan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Empa' Hambali standby. Assalamualaikum, Bang Hilal bergabung, Mas Firman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pangandhiyân saka'dinto. Assalamualaikum, yang Subur Rumbia Timur, standby. Assalamualaikum, Iqbal, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada teman yang transmit agak panjang, mungkin tak keluar modulasi, dipersilakan standby dulu. Terpantau Bang Aka sè dâri Rumbia, mator sakalangkong, Bang Aka atas kabhârengnganèpon ngèrèng standby jhughân. Ghellâ' akadhi Bang Wiro sè bâdâ Pasar Lenteng, ngèrèng standby jhughân. Bâdâ Bang Sembara sè dâri Sobu Karai, mator sakalangkong, Bang Sembara, abit ta' bânggi. Malar moghâ ghi' parèngna padâ sehat sadhâjâna, amin. Jhughân terpantau, waalaikumsalam, Pak Hambali sè bâdâ è Ghârini Karai, mator sakalangkong, Pak Hambali, ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Bang Hilal sè dâri Beta'an, ponapa Rumbia, ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Al-Maunah, rupaèpon pendatang baru, selamat bergabung di frekuensi 371. Mudah-mudahan selalu aktif mengikuti kuliah 371 juga absensi pagi. Baik, jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Pengantian sè bâdâ è Talaga Gending, jhughân bâdâ Pak Aladin, orang nomor satu di Talaga Gending, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam, yang Subur sè bâdâ è Rumbia Tèmor, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam, Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ è Lenteng Bârâ', mator sakalangkong atas gabunganèpon. Bingkingnga Mas Iqbal, ya, torè. Assalamualaikum, Pancarowo bergabung. Assalamualaikum, Cak Firman. Pètto' Bâllu' Irwan di Rumbia bergabung, standby. Bung Tomo mewakili. Bâtal Bârâ'. Bung Tomo mewakili. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akadhi penyiar kan sè kadhâbling ka'dinto bisa mengulang manabi ta' èsebbhut. Waalaikumsalam, Pancarowo, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang AR sè dâri Gabber, saudara, jhughân ka'dissa' bâdâ Bang Adi sè siap memancarkan Kauliah 371 melalui Suara Maharani 828, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Irwan sè dâri Rumbia Tèmor, mator sakalangkong Bang Irwan atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam, Bang Hardi sè dâri Tambah Agung. Ampunten, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam, Bung Tomo, sè mewakili masyarakat Grini sareng Dâlungan sè selalu memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Haji Fathur Parigi. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Juga terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Dodi sè dhâri Netherlands, alhamdulillah, maso' neng spasi sè teppa'. Meskina kènè' padâ pancaran, moghâ èparèngana pas langsung, bi' enten sè tèngghi, bisa samporna ètarèma ca-kanca sè laèn, Mas Dodi sè bâdâ Netherlands, ngèrèng standby. Ya, bingkèngnga Mas Dodi, ya. Assalamualaikum, Pak Firman, Raden Bagus, standby. Assalamualaikum, Bang Firman, Ibu Dina Raden Bagus, Faruk, sè andi' pajhudhân, standby. Assalamualaikum, Opelan, gabung, standby. Teka mandi, bergabung, standby. Assalamualaikum, Bang Firman, Arjun di kawasan Monce', mau gabungan, standby. Assalamualaikum, ikutan dari Kota Bogor, satu lokal, mator sakalangkong. Assalamualaikum, Bayu Mandala Alkarawi, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Firman. Sè dhâri Kolor standby, endi? Mister Opat Batan Barat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si anak jalanan monitor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeffrey bersama Mas Yan Lancung juga ikutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Assalamualaikum, Firman, juga ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banyak rekan, kalau tidak diabsen, dipersilakan mengulang. Raden Bagus sè bâdâ è Keddhu Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby. Juga terpantau Pak Faruk sè bâdâ è Lu'-Ghulu', mator sakalangkong, gabunganèpon, ngèrèng standby. Juga terpantau Bang Opelan. Juga bâdâ Pak Jaka sè dhâri Mending, mator sakalangkong, Pak Jaka, ngèrèng standby. Juga terpantau Bang Arjun sè dhâri Monce' Tèmor, ngèrèng standby. Juga terpantau, waalaikumsalam, Pak Kamandanu sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, sè bâdâ è tèmor dâjâna Opet. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Juga terpantau Mas Bayu sè dhâri Mandala Karai, ngèrèng standby. Juga bâdâ Pak Encung sareng Mbak Lingling sè bâdâ è Kolor. Mator sakalangkong atas gabunganèpon. Juga terpantau bâdâ Bang Mit. Ngèrèng standby. Juga terpantau Bang Opet. Juga bâdâ Mas Vicky sè ana' jalanan sè bâdâ Lenteng Bârâ', ngèrèng standby. Juga terpantau juga Mas Jeffrey bersama masyarakat Tanian Lanceng sè bâdâ è Bâbâlân. Juga è lokal sè bâdâ neng è Patian, bâdâ Pak Sugedeng, Pak Ji Sadik sareng Pak Ji Sadeli sè siap selalu memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara sè bâdâ è masjid, ngèrèng standby. Juga terpantau Bang Buhet sè bâdâ è Billy Porah, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Semoga selalu aktif, èparèng sehat sadhâjâna, ngèrèng standby. Juga terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Ana sareng Mas Joker sè bâdâ è Larangan, è laona jembatan Ngai Malar, ngèrèng standby. Juga terpantau Bang Roy sè bâdâ è Limbung Bârâ'. Mator sakalangkong atas gabunganèpon. Bingkèngnga Mas Roy, iyâ, torè. Assalamualaikum, selamat pagi, bergabung. Lanjut, standby. Assalamualaikum, Al-Barokah, kalabân Lao' Lu'-Ghulu' ikutan standby. Firmansyah. Assalamualaikum, Kacong Karai bergabung, standby. Bârâ', Bang Firman bergabung, standby. Assalamualaikum, Farid bergabung, standby. Assalamualaikum, sonto'an Jarot dari Masjid Nurul Hikmah, Bang Firman, du kalè ta' èsebbhut begitu, ganti. Assalamualaikum, Bang Firman. Riko ikutan standby. Assalamualaikum. Joli, Kang Firman. Assalamualaikum, dengan Burhan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pak Dot sè bâdâ è Dâjâ'ân, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Sultan sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor. Jhughân terpantau Mas Kacong Karai sè bâdâ è Karai. Jhughân terpantau Bang Farid sè bâdâ è Partellon Talaga Lenteng, ngèrèng standby. Jhughân terpantau sè dâri Masjid Nurul Hikmah. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân terpantau Mas Riko. Ponapa è Gending ka'dinto ngèrèng standby, jhughân terpantau Bang Ahdan sareng Mas Joni sè bâdâ è Karai ngèrèng standby, jhughân terpantau Bang Burhan. Ngèrèng standby, è bingkèngnga Bang Burhan, sè ta' absen bisa mengulang ka'dinto. Assalamualaikum, Pak Firman, standby. Assalamualaikum, Bang Sinol, Bâta'al Bârâ', Bang Firman, gabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bapak Ipung sareng Mbak Indah sè bâdâ è Kalangit, mator sakalangkong, Pak Ipung atas absensièpon, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Sinol sè dâri Bâta'al Bârâ'. Alhamdulillah, saat mangkèn keadaan panjhennengngan saya terima bagus. Ngèrèng standby. Jhughân terpantau Mas BRB sè bâdâ è Billy Parareba, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga BRB, ya, torè. Assalamualaikum, Juragan Pacè. Mator sakalangkong. Assalamualaikum, Panglima Kumbang bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Bang Mustami sareng Mustamia sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, sè Juragan Pacè. Jhughân bâdâ Bang Surya, Pak Jagung, sè bâdâ è Partellon Polsek Lenteng, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Mamat sè dâri Lenteng Bârâ'. Jhughân Mas Darwin sè bâdâ è Pamekasan, sè ngibâ kaum dâri Suara Maharani Group, mator sakalangkong, Mas Darwin. Ngèrèng standby, è bingkèng Mas Darwin, bâdâ sè kedabling, pasèra ka'dinto. Assalamualaikum, Panglima Kumbang bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai bergabung, Firman. Assalamualaikum. Selamat pagi. Bergabung. Lanjut. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panglima Kumbang sè bâdâ Gending, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Mas Andai sè bâdâ è kawasan Al-Karawi. Alhamdulillah bisa tapangghi polè, Mas Andai. Kayaknya ada perubahan pada vokal Anda, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Virgo sè bâdâ è Jabalasat Karai. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, ka'dinto mènangka pengabsen terakhir, Mas Virgo. Pengabsen pertama Bang Amal, terakhir Mas Virgo sè bâdâ è Karai, mator sakalangkong. Sadhâjâna ngèrèng masih standby untuk mengikuti Kauliah 371. Manabi bâdâ sè absen, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Saporana sabellunna, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله، وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما ترفعني بهما عندك أعلى مكان في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughânan insyaallah sadhâjâna sami-sami èmolja'aghi Allah. Wabil akhas sadhâjâna para ulama, para fuqaha, jhughânan sadhâjâ para kèyaè, kèyaji, ghuru ngajhi, para ustad, jhughân para èbhu nyai, tor jhughân ustadzah. Langkong-langkong sè sodhi nètènè Qauliyah 371 è pagi samangkèn, lerres neng è pagi hari kelima neng è bulân Januari 2021. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi sangat bânnya' sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan tor ca-kanca sadhâjâ sè istiqomah è setiap pagi aparèngè bhântowan kaangghuy memperluas pancaran Qauliyah 371, saè sè èpancar ulang è reli melalui bânnya' frekuensi-frekuensi, utamaèpon frekuensièpon 2 meteran lèbât organisasi-organisasi Orari atau jhughân Rapi. Saè sè melalui radio pancar ulang Angkasa Bersaudara, atabâna melalui radio pancar ulang Maharani Group. Sè sadhâjâ operatorèpon dân kaulâ mator sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Ca-kanca jhughân sè marèli lalui FM radio, otabâ jhughân melalui channel 290 Santrios, otabâ jhughân sè marèli langsung melalui pengeras-pengeras suara sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân dâ' ka sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong, tor mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ bhântowanèpon mandhâr moghâ kèngènga bâlessan sè sanget rajâ dâri Allah. Èparèngè sadhâjâna kaberkahan, barokah omorra, barokah èlmona, barokah amalla, barokah rejhekkèna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng sadhâjâna para pendengar, para pencinta, sami-sami mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dimma kalabân bhâdhân kaulâ adzikir sè bânnya', bhâdhân kaulâ bhâkal dhâddhi orèng sè ontong, karna bhâkal kèngèng ridha Allah sè bânnya', bhâkal dhâddhi sè semangat ibadah dâ' ka Allah, bhâkal èjâgâ dâri ghudhâna syaètan, tor jhughân bhâkal èpalemmes atèna, tor èpasalamet, èpajhâu dâri parbuwatan-parbuwatan maksiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughân sè bânnya' dzikirra panèka sè bânnya' tekka hajhâddhâ. Ngèrèng sami-sami adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma èngghi tarètan sadhâjâ, zikrullah panèka termasuk asyaddul a'mal. Zikrullah nèka, zikir ka Allah nèka termasuk palèng malaradhâ amal. Sanaosa ghâmpang èkoca'aghi, sanaosa ghâmpang èlafallaghi, coma malarat èamallaghi. Kalabân sè pangghâmpang kadhi panèka, justru kaulâ bân panjhennengngan aghâmpangaghi hal-hal sè malarat. Aghâmpangaghi hal-hal sè malarat. Buktèna jhâ' aghâmpangaghi tèngka sè malarat, sè pangghâmpang aropa'aghi dzikir, ternyata kaulâ bân panjhennengngan ta' pernah mabânnya' adzikir. Maka lèbât Qauliyah 371, 371 ngajhâk dâ' sadhâjâna kaangghuy sadhâjâna padâ kèngènga karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkana sami-sami ngèrèng mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât dzikir sadhâjâna padâ kèngènga tekka hajhât dâri sadhâjâ hajhât-hajhât sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tor jhughân Qauliyah 371 ta' rè-marè salalu ngajhâk kaangghuy sami-sami maongghuwâ, maongghuwâ, maongghuwâ asokkor dâ' ka Allah, maongghuwâ nyokkorè nè'mat Allah. Karana dâpa'na nè'mat, tekkana nè'mat sadhâjâ dâ' dhâng kaulâ sadhâjâ, saè sè èrassa'aghi ataupun sè ghi' bellun èrassa'aghi, panèka dâpa'na kalabân ongghu. Mangkana dhân kaulâ asokkor kodhu ongghu. Asokkor sè ongghuwân panèka, insyaallah, sè bhâkal kèngèng ponapa sè èjhânjhiyaghi Allah è dhâlem Al-Qur'an, nè'mat-nè'mat sè ampon la dâpa' bhâkal ètambâi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughânan tan-tarètan sadhâjâ, Aulia 371 jhughân ta' rè-marè. Ta' rè-marè bân ta' bu-ambu. Salalu ngajhâk mowangè dâ' ka dhân kaulâ sadhâjâ kabudhuwân-kabudhuwân panèka. Karna salaghi dhân kaulâ bâdâ neng è dhâlem kabudhuwân, maka yaktèna kaulâ bân panjhennengngan andi' pola, andi' tèngka, andi' amal, salalu mangghi ka sè sala, salalu mangghi ka sè kalèro. Dhâddhi ngèrèng mabhendherra, ngèrèng mateppa'a pola tèngka bâdân kaulâ sadhâjâ, langkong-langkong mabhendher bân mateppa'a. Nyarè dâ' lan-jhâlânna katarèma sadhâjâna amal bhâkti dhân kaulâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr-mandhâr ètarèma'a tor dhâddhiyâ manfaat bân barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sempat èdhâbuwâghi neng è arè sè sabellun-sabellunnèpon, manabi asyaddul asya' halakan. Asyaddul asya'i halakan. Lebbi sanget rosakka sèttong-sèttong. Lebbi sanget rosakka sèttong-sèttong. Ghi' tamaso' ca'èpon mushafun la yuqra. Qur'an sè ta' èbâca. Qur'an sè ampon la ètolès è dâlubâng, Qur'an sè ampon la ètolès neng è kertas, ternyata sareng kaulâ bân panjhennengngan ta' èmaos. Padahal tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an panèka ampon la ghâmpang dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Ghâmpang maksoddhâ ètèmbhâng dâri zaman-zaman ghi' dhimèn, Qur'an panèka ta' akadhiyâ sè bâdâ mangkèn ètolès kalabân tolèsan sè sanget-sanget lengkap. Sè sanget-sanget lengkap. Manabi ghi' è zamanna Kanjeng Nabi, Qur'anna zaman para Rasulullah, è zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qur'an è zamanna Kanjeng Nabi panèka sè ngaonèngè maos dâ' Qur'an nèka para sahabat. Sedangkan tolèsan Qur'an sè ètolès dhâddhi mushaf nèka, nèka ca'èpon tarètan sadhâjâ kabulâ Allah. È sa'at panèka sobung titi'na. È sa'at panèka sobung titi'na. Dhâddhi Qur'an dhimèn sobung titi'-titi'na. Qur'an dhimèn sobung titi'-titi'na. Sobung titi'na. Coma jhâ' rèng para sahabat panèka èdhâbuwi langsung sareng Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam. Andi' artè Ghustè Kanjeng Nabi maos wahyu, maos Al-Qur'an nèka. Dhâddhi para sahabat sè tokang tolèssa Qur'an nèka, para sahabat sè tokang tolèssa Qur'an nèka, nèka karna bânnya' tokang tolès, maka Al-Qur'an nèka ta' èpangghi titi'na. Ta' èpangghi titi'na. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Qur'an dhimèn è zamanna sahabat, È zamanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panèka Qur'anna sobung titi'na. Dhâddhi, ta' èpangghi bhidhâna. Enga' huruf ha. Enga' huruf ha. Panèka èpangghi jhâ' manabi panèka huruf ha karna sobung titi'na. Ghi' samangkèn bâna, sè ladhân kaulâ ampon la ngaonèngè nèka. Sobung titi'na. Huruf ha sè pas bisa dhâddhi jim, panèka saamponna huruf ha ètiti' neng è dhâlem. Pas bânnè ha polè, bânnè huruf ha polè, bâli' pas anyama huruf jim. Huruf ha jhughân sè pas dhâddhi huruf kha. Panèka saamponna huruf ha kasebbhut èpasèngè titi' è di attas. Dhâddhi pas atora mon panèka bhidhâ bânnè ha, bânnè jim, bâli' panèka karna atiti' di attas, panèka nyamana huruf kha. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto jhughân sè huruf dal. Bhidhâna antara huruf dal bân huruf dzal, walaupun bentuk huruf panèka samè, coma huruf panèka laèn. Mon dal tadâ' titi'na di attas, mon huruf dzal bâdâ titi'na di attas. Samè jhughân sareng ba. Al-ba, wat-ta, wat-tha. Manabi ba titi' sèttong di bâbâ, manabi ta titi' duwâ' di attas, manabi tha titi' tello' di attas. Bâddhâna titi' sadhâjâna panèka samè. Bahkan manabi ba ta' maddhâin ka titi' nèka. Bahkan bâddhâna toju' ka titi' nèka. Manabi ta abâddhâ titi'en ka huruf panèka. Manabi tha jhughân abâddhâ, manabi titi'en toju' dâ' ka huruf panèka. Tapè bhidhâ-bhidhâ titi'na, bâdâ sè di bâbâ, bâdâ sè di attas. Di attas duwâ', di attas tello'. Bâbâ sèttong ba, attas duwâ' ta, attas tello' tha. Dhâddhi èpangghi. È zamanna sahabat nè sobung sapanèka. Sobung sapanèka. Dhâddhi para sahabat, para sahabat kuttabul wahyi, para sahabat tokang-tokang tolès wahyuna Allah. Nèka apolowan para sahabat, tokang tolès. Nah, ini kan sabbhi kabbhi padâ nolès tanpa titik-titik nèka. Karena pamèrengnga beliau langsung-langsung memorinya memang kuat, memorinya memang hebat. Sekali Rasulullah panèka maos, langsung, napa nyamana, memori kalabân kuat. Memori kalabân sekken. Dhâddhi sanaosa anolès tadâ' titik-titikna, pagghun lerres pamaossa para sahabat. Allahumma shalli ala Muhammad. Akadhi syin jhughân. Mon sè tadâ' titi'en sin, sin kènè'. Mon sè bâdâ titi'na syin rajâ, titik tello' di attas. Akadhi jhughân shad, tadâ' titi'na. Bilâ la ètiti' dhâddhi dhad. Bilâ ètiti' dhâddhi dhad. Sapanèka jhughân ta. Bilâ ètiti' dhâddhi huruf dha. Saka'dinto jhughân ain. Ain ta' andi' titi'. Bilâ ètiti' di attas sèttong, panèka pas dhâddhi ghain. Dhâddhi dhâri ain, dhâddhi bacaan ghain. Dhâddhi jelas bhidhâna antarana huruf sèttong bân huruf sè laèn nèka jelas. Ghi sè ta' dhâ-padâ sè pas langsung atiti' akadhi iyâ. Iyâ kadhibi'ân tadâ' lambâna. Titi'na iyâ panèka enga' tek-ètekan, pas bâdâ titi'in model enga' ètek atellor. Enga' ètek atellor, dhâddhi enga' tek-ètekan, pas è bâbâna nèka bâdâ titi'in duwâ', nèka iyâ. Dhâddhi, sè ro' sapanèka jhughân. Sè ro' tadâ' titi', bilâ titi' pas dhâddhi zai. Pencinta pendengar Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. È zaman sahabat nèka tadâ' panèka. Tadâ' ti'-titi'an panèka tadâ'. Tadâ' ti'-titi'an nèka tadâ'. Ca'èpon sabâgiyân ulama, ca'èpon sabâgiyân ulama, Quran di saat itu pun juga tidak ada harokah. Quran nèng sa'at panèka jhughân è bâktona para sahabat nolès, tokang tolès wahyuna Allah nèka, ca'èpon jhughân Quran ta' èharokai, tadâ' harkat. Tadâ' harkat. Quran nèka tadâ' harkat. Bo, mon pas Qur'anna kaulâ bân panjhennengngan mangkèn, ma', napa orèng mangkèn jhâ' ta' toman pon para' rang-rangngerra rèng ajhâr Qur'an? Para' rang-rang ampon rèng ajhâr Qur'an mangkèn. Para' rang-rang rèng ajhâr Qur'an. Ghâr-langghâr, ghâr-langghâr. Kajhi-kajhi langghârân panèka ampon la ta' patè lako, la ta' patè paju mangkèn. Kala ka napa, ka TPA, kala ka napa nyamana, kassa' PAUD napa. Kala ka kassa', padahal kassa' kan bhârâng anyar, ongghun. PAUD kan anyar. TPA, RA, napa, kan bhârâng anyar. Sè laju-laju nè dina'aghi, ngajhi-ngajhi langghâr nè dina'aghi. Coma ghi alhamdulillah laghi bâdâ ghi. Laghi bânnè pas tadâ' total. Kèng pon la molaè rang-rang. Mangkèn sanaosa sè langghâr-langghâr ampon la bânnya' sè èobâ. Sè langghâr-langghâr sè mangkèn ampon la bânnya' èobâ. Sè dhâri asalla langghârân, sè dhâri asal langghârân tako' sè andi' anyama langghârân. Napa gengsi, napa-napa ta' ngartè. Pas èobâ ka TPA. Èobâ ka TPA. Sè èobâ ka taman kanak-kanak, Taman Pendidikan Al-Qur'an. Anyar nèka. Nèka anyar nèka. Dhâddhi kaberkahan, kaberkahan torè sarè. Kaberkahan, kaberkahan nèka sarè. Karna sè kona nèka kan sè jelas semma'an dâ' ka Kanjeng Nabi. Semma'an bâkona. Ka'emma semma' ka Kanjeng Nabi, TPA bân ngajhi langghâr, kajhi langghâr, kèyaè langghâr. Pendidikan langghârân bân TPA ka'emma semma' ka Kanjeng Nabi. Iyâ semma'an langghârân. Kan ngadâ'ân berarti. Dhâddhi barokana lebbiyân. Mangkèn sè ghâr-langghâr, anu, pon kala pangaro, pon. Sè laèn majâgâ TPA, obâ ka TPA, Taman Pendidikan Al-Qur'an, pas, anu, napa nyamana? Ngobâ ka sè langghâr-langghâr, yo nyamaèn, ghi, Pa', nyamaèn TPA. Adâ' kaberkahanna so' korang. Dhâddhi, mon na'-kana' mangkèn bânnya' hatam Qur'an, mon na'-kana' mangkèn bânnya' hatam Qur'an dâri TPA, TPA nè, nèka pas cokop hatam sakalèyan. Pokokna la marè nompa' jhârân. Pokokna la pon lastarè nompa' jhârân, wah, biris. Adâ' la ta' nyèddhing polè, la ta' èsèddhing polè Qur'an. Kadhâng sabâgiyân bâdâ sè satowa-towana, Pa'. Sè satowa-towana, Pa', ta' nyèddhing Qur'an polè. Ya Allah. Nèka nyamana ta' ngormadhi nè'matta Allah, ta' ngarghâi nè'matta Allah. Dhâddhi, salama manabi ta' kalèro, cè' pon satengngana dhâbu, salama 60 lebbi, salama 60 sanapa taon, salama saponapa, maaf, ta' kaloppaè ghulâ, kèng enga' ka 60 ghun, yâ. 60 lebbi, tapè. Dhâddhi, enga' coma ka 60 ghânèka ghulâ. Dhâddhi, 60 lebbi, 60 taon lebbi, Al-Qur'an nèka sobung titi'na. Al-Qur'an nèka sobung titi'na. 60 taon bânnè dâri taon Hijriyah nèka, ghi, dâri taon Hijriyah. Bânnè dâri awwal toronna wahyu bânnè. Nah, nèka tan-tarètan sadhâjâ baru Saamponna neng è sèdhâna Kanjeng Nabi nèka ampon. Saamponna neng è sèdhâna Kanjeng Nabi, baru pas bâdâ titik Al-Qur'an. Saamponna neng è sèdhâna Kanjeng Nabi, Al-Qur'an nèka baru pas ètitik. Al-Qur'an nèka pas baru bâdâ titikna. Manabi ta' kalèro, manabi ta' kalèro. Kopèng pernah ngèdhing. Ca'èpon sè aparèng titik. Sè aparèng titik dâ' ka huruf-huruf nèka. Huruf hijaiyah nèka. Ca'èpon Al-Imam Abul Aswad Ad-Du'ali, manabi ta' kalèro saka'ènto. Al-Imam Abul Aswad Ad-Du'ali. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka ghi' sobung harokat nè. Ghi' tadâ' harkat Qur'an nèka. Baru nè è zamanna Kanjeng Nabi la sèdhâ. Mendekati nèka Abul Aswad Ad-Du'ali nè bânnè sahabat nèka. Bânnè sahabat nèka. Orèng sè sazaman kalabân sahabat. Orèng sè sazaman kalabân sahabat. Nah, orèng sè sazaman kalabân sahabat, bhunten bânnè sahabat, kan ta' mèlo ka Kanjeng Nabi. Nèka, termasuk tabi'in mungkin, nèka. Ya, dhâddhi manabi salestarèna zaman sahabat pas bâdâ lahir polè nèka tabi'in. Karena ampon la sobung Kanjeng Nabi, mon lahir ghi' è zamanna Kanjeng Nabi, iman dâ' Kanjeng Nabi, panèka nyamana sahabat, ngene. Mon Kanjeng Nabi sobung ampon. Tapè sahabat kan ghi' bâdâ. Dhâddhi sè lahir neng è zamanna sahabat, panèka tara tabi'in. Ghi' termasuk Imam Abul Aswad Ad-Du'ali nèka. Pas saampon panèka, tan-tarètan sadhâjâ, Qur'an saampon la ètitik, Qur'an saampon la ètitik, ghi' tadâ' harokana, Ma'. Ya Allah. Mangkèn nèka, masya Allah, mangkèn nèka ampon la nè'mat sanget rajâ ongghu dâri Allah. Qur'an ampon dhâddhina lengkap, Qur'an ampon la jhughân napa? Harokana jhughân lengkap. Ta' ghun coma harokana lengkap, tandhâ-tandhâ tora-tora dâri qurra as-sab'ah, antarana kandhegghân, antarana ikhfa'an, antarana idharan, idghaman, kabbhi nèka bâdâ sabâgiyân Qur'an sè ampon sè lengkap nèka. Qur'an nèka ampon sè lengkap. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala. Pencinta pendengar Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Abit nèka, Ma'. Manabi ta' kalèro, dân kaulâ mangghi polè, baru bâdâ harokah, baru bâdâ harokah, baru Qur'an nèka èharkadhi maksudnya. Qur'an èharkadhin panèka saamponna 185 taon lebbi. Nah, 180 lebbi. 180 taon, 180, saponapa sè nèka? Napa 85 napa? Saamponna modi nèka pon ghi modi. Dhâddhi, baru èpangghi'i titi'na Al-Qur'an neng è taon 62 Hijriyah. Kanjeng Nabi sobung ampon nèka. Kanjeng Nabi sobung ampon. È taon baru kemudian, setelah 185 tahun, saamponna 185 taon, Al-Qur'an baru èpangghi'i bâdâ harokah. Wah, ngebbit nèka, Ma'. Dhâddhi mon orèng-orèng mangkèn ta' maca'an Qur'an, kèngèng geblek ongghuwân, pon. Mon la ta' maca'an Qur'an mangkèn nè, apa dhimma nè? Ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yu'til hikmata man yasha'. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Wa ma yadzakkaru illa ulul albab." Yu'til hikmata, aparèng Allah al-hikmata dâ' ka hikmah. Hikmah nèka, ca'èpon tafsir, ca'èpon ilmu tafsir, ca'èpon ulama, ulama tafsir, mufassir, panèka bâdâ sè ama'naè al-hikmah nèka ilmun nafi', ilmu manfaat. Bâdâ sè adhâbuwâghi al-hikmah nèka Al-Qur'an. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan mangkèn pagi, karena yang dibicarakan itu Al-Qur'an, torè hikmah nèka ma'naèn Qur'an. Yu'til hikmata man yasha'. Aparèng Allah Ta'ala al-hikmata dâ' ka Al-Qur'an, aparèng man yasha'u dâ' ka orèng kabulâ, kabulâ Allah, yasha'u sè kasokan Allah. Nah, kata-kata aparèng Al-Qur'an nèka, Allah aparèng bânnè ghun sebatas aparèng kèngèng mampu mellè Al-Qur'an. Bâli', Allah aparèng mampu maos Al-Qur'an, mampu ama'naè Al-Qur'an, mampu nafsèrè Al-Qur'an, mampu ngamallaghi Al-Qur'an. Kènga'è. Yu'til hikmata man yasha'. Aparèng Allah man dâ' ka orèng, yu'til hikmata, aparèng Allah al-hikmata dâ' ka Al-Qur'an, man dâ' ka orèng kabulâna è antara kaulâ bân panjhennengngan. yasha'u, sè kasokan Allah. Nah. Dhâddhi ta' pang-ghâmpang, nè. Berarti orèng-orèng sè èkasokanè sareng Allah èparèngè Al-Qur'an, panèka orèng molja nèka. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan jhâlânaghi torè. Sopajâ tapaso' kaulâ bân panjhennengngan ka orèng-orèng sè lakar la èparèngè Al-Qur'an, torè. Bukka' partama gemmar kaulâ bân panjhennengngan maos Al-Qur'an. Karna Allah Ta'ala nè, tarètan sadhâjâ, aparèng Al-Qur'an nèka bânnè ghun èparèngè kellar mellè. Sè sementara mangkèn kabânnya'an kita orèng Islam, orèng mukmin, èparèngè Qur'an sareng Ghustè Allah ghun èparèngè kellar mellè. Ghun èparèngè kellar mellè, ghun èparèngè kellar mellè. Ternyata Qur'anna ta' èbâca. Allah Ta'ala aparèngè napa? Al-Qur'an dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Panèka ta' ghun coma èparèngè kellar mellè. Allah Ta'ala aparèngè jhughân kellar maca. Alhamdulillah, Allah aparèngè kellar ama'naè kaulâ ka Al-Qur'an. Aparèngè kellar ama'naè, aparèngè kellar nafsèrè, aparèngè kellar langkong-langkong ngamallaghi Al-Qur'an. Nè, tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sènga', jhâ' sampè' jhâu kaulâ bân panjhennengngan dâri Al-Qur'an. Jhâ' sampè' jhâu kaulâ bân panjhennengngan dâri Al-Qur'an. Nah, faman utiya dan yu'til hikmata man yasha, wa may yu'tal hikmata. Sapana-sapana orèng sè èparèngè, sapa-sapana orèng sè èparèngè ya orèng al-hikmata dâ' ka Qur'an. Sapa-sapa kabulâna Allah sè èparèngè Al-Qur'an sareng Allah, èparèngè kellar maca, èparèngè kellar ama'naè, èparèngè kellar nafsèrè, èparèngè kellar ngamallaghi, faqad utiya khairan katsira, maka orèng panèka sè bhâkal èparèngana kabhâghusân-kabhâghusân sè bânnya'. Dhâddhi, mon la Qur'an ta' èbâca, mon la Qur'an ta' èbâca, mon la Qur'an ta' èmaos, napa polè kaulâ bân panjhennengngan odi' pon la ta' berpegangan dâ' ka Al-Qur'an, ta' bisa ngamallaghi èssèna Al-Qur'an, maka bânnè kabhâghusân sè bhâkal èparèngaghi Allah. Tantona kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè bhâkal ètarèma'aghi Allah ka kaulâ bân panjhennengngan. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, na'udzubillah min dzalik. Mangkana termasuk asyaddul asya' halakan. Termasuk palèng jhubâ'ân sesuatu. Halakan, jhubâ'ânna. Palèng sangetta sesuatu jhubâ'na, palèng jhubâ' maksodda manabi kaulâ bân panjhennengngan ghâdhuwân Qur'an, ternyata Qur'an nèka la yuqra, wa mushafun la yuqra'u, bân Qur'an la yushafu sè ta' pernah, la yuqra'u sè ta' pernah èbâca. Wa mushafun la yuqra'u, wa mushafun la yuqra'u bihi, bân Qur'an la yuqra'u sè ta' èbâca bihi ponapa kalabân isi Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhu pojhur kaulâ bân panjhennengngan. Pojhur pajhâr sanget. Qur'an sè la bâdâ titi'na, Qur'an sè la bâdâ harokana. Bahkan tarètan sadhâjâ ngaghâ' mudi, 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 karna ampon la jhâu. Mon ghi' sahabat, Qur'an ta' osa titi', ta' acaca'a titi', ta' acaca'a harokah, ta' acaca'a ilmu tajwid, ta' acaca'a ilmu Al-Qur'an. Karna sadhâjâna dâri Kanjeng Nabi lengkap dâ' ka para sahabat nèka. Lengkap. Baru nèng è zaman sahabat, akhir-akhir sahabat, panèka tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè jelas kakorangan-kakorangan panèka ampon la nyata. Lebbi-lebbi nèng è zaman sahabat, bânnya' orèng-orèng sè ampon la lahir ta' mèlo dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, coma mèlo dâ' ka para sahabat. Tanto saat panèka napa? Pendidikan kon molaè jhâu, molaè ngantang jhâu dâri Kanjeng Nabi ampon. Pon Allah' maksodda, Allah' sahabat ampon. Mangkana Al-Qur'an sè bâdâ titik, sè tadâ' titikna bâru ètitik nèng è taon 60 taon lebbi saamponna nèka. Saamponna hijrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru kemudian saamponna èpangghi'i sajân akhir, sajân abit, sajân abit, bânnya' orèng ta' tao maca Qur'an. Bânnya' orèng sè ta' onèng maca Al-Qur'an. Karena napa? Karena tadâ' harokana. Karena tadâ' harokana. Karena tadâ' harokana. Lebbi-lebbi nèng zaman tabi'in, nèng zaman tabi'in, tabi'in ampon la sahabat para' tadâ'. Para' tadâ'. Panèka ampon la bânnya' orèng sajân ta' ngartè ka Al-Qur'an. Ampon, dhâddhi èpasèngè harokah. Dâri taon 185. 185 Hijriyah. Nah, 185 Hijriyah, baru bâdâ harokana Qur'an. Qur'an baru bâdâ harokana, bâdâ harkat. Terros sajân mudi, sajân mudi, sajân mudi, sajân mudi, manossa nèng ampon la sajân bânnya' ta' onèng ka Al-Qur'an ampon la. Dâ' remma bâca'anna makè bâdâ harkatta, makè bâdâ harkatta, makè la bâdâ titi'na. Coma macana dâ' remma apa bâca lanjhâng, apa bâca pandâ'? Apa bâca idhar, apa bâca ikhfa, apa bâca idgham, apa dâ' remma, apa ta' idgham? Nah, kan ta' onèng ghi. Nah, baru ca'èpon setengana ulama, bâdâ imam asmana manabi ta' kalèro Abu Ubaid. Abu Ubaid, Abu Ubaid. Abu Ubaid bin Salam, bâsa. Abu Ubaid bin Salam, bâsa. Nèka nèng è zaman ampon la 224 taon. 224 taon dâri Hijriyah, baru panèka napa? Nganggit ilmu tajwid. Baru bâdâ ilmu tajwid, bâsana. Kantos dâ' samangkèn. Dhâddhi sè samangkèn panèka orèng sè pènter-pènter maca Al-Qur'an, panèka tantona orèng-orèng sè pènter ilmu tajwid. Ilmu tajwid panèka muncul nèng è 224 napa 200-an apa? 224 napa 223-an sanèka pokokna la. 200 lèkoran napa 224 napa 200 apa napa. Nèka muncul ilmu tajwid. Ilmu tajwid. Kantos ka samangkèn. Dhâddhi, sè samangkèn nèka, tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè samangkèn nèka orèng-orèng sè ahli maos Al-Qur'an, sè pènter maos Al-Qur'an, karna ajhâr ilmu tajwid. Dhâddhi mon ta' tao ka ilmu tajwid, disal-selsol macana, ma'. Ta' bhender macana. Mangkana dhâddhi ka'ènto ngèrèng Qur'an sopajâ ta' dhâddhi sabâb jhâlân èpangghina kaulâ bân panjhennengngan nèka rosak. Dhâddhi mon sè koca' palèng rosak sesuatu Qur'an karna ta' èbâca, ghi sè rosak manossana nèka. Sè rosak nèka manossana nèka. Mon Al-Qur'anna ta' kèra rosak, ma'. Manossana panèka sè dianggap rosak karna Qur'an bâdâ masthèna èbâca, pas ta' èbâca. Qur'an panèka masthèna bâca, masthèna èbâca, pas ta' èbâca. Qur'an masthèna èmaos, pas ta' èmaos. Mangkana kaulâ sangat bhunga mon ghi' nèng è masjid-masjid bâdâ tadarusul Qur'an. Kaulâ serrèng pagi nèng è pagi, nèng pagi serrèng mèreng nèng sekitar kaulâ nèka. Masjid-masjid sè ghi' mabâdâ tadarusul Qur'an. Nèka nikmat sè sanget rajâ. Karna kadhâng-kadhâng maca Qur'an kadhibi'ân ma' tako' bâdâ salana. Dhing bâdâ salana, ghi' kalèrona dhing bâdâ sala mon padhâng abâ' ta' ajhâr, ma'. Abâ' mampu ajhâr, abâ' andi' bâkto ajhâr. Ajhâr bâdâ bâkto. Jhâ' rèng dhâng kaulâ ampon la towa, ghi. Ma' ajhâr agama, tadâ' urusan towa, towa ta' towa, ma'. Adâ' ajhâr towa ta' towa, ma'. Mon ngontek sampèyan tokang. Ma' mon ngontek sampèyan mè' tokang ngontek. He. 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 Halo. Halo. Sampèyan ma' mon ngontek ma' tokang. Ma' bilâ maca Qur'an bâ ta' tokang. Dhing ngontek tokang. Ma' bâ maksod terro. Ma' bâ sempat ro mon ka kontek, ma' mon ka Qur'an bâ ta' sempat. Jawab dhibi'. Moghâ-moghâ dhâddhi manfaat. Malè ta' sajân, sajân tambâ Malè sajân tamba paddhâng kaberkadhân. Kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng dâlem keluarga, bâdâ neng dâlem rumah tangga, mon selalu kaulâ bân panjhennengngan bân sadhâjâna anggota rumah tangga nèka lebur maos Al-Qur'an kalabân bhender. Dhâddhi mon kèra ta' bhender maca Al-Qur'an, pabâdâ tadarus. Mon bâdâ tadarus, èpangghina dhâggi' abâ' maos Al-Qur'an, bâdâ sè sala, kan bâdâ sè mateppa'aghina. Nah, nèka nikmat sè sanget rajâ. Mangkana mon pagi-pagi bâdâ tadarus, tolong ghi, mon maca Qur'an è masjid, maksodda mon maca Qur'an maso' speaker, panèka sistemma tadarus, bânnè maca enga' bulân pasa rowa. Kadhâng-kadhâng orèng maca Qur'an di bulân Ramadan, maso' ka speaker bânnya' sè sala macana. Nè, kasangèdhing kasala'anna nèka ca'èpon ulama, mon ta' ngentarè, mampu ngentarè, mampu entar, tapè ta' entar, dhusa kasangèdhing sè sala nèka. Mangkènè, ya Allah. Bâdâ rèng maca Qur'an maso' speaker. Ghi? Bâdâ rèng maos Al-Qur'an maso'aghi ka corongan, maso'aghi ka speaker. Pas bâdâ salana. Tadâ' sè mateppa'. Pas bâdâ sè ngèdhing. Sè ngèdhing nèka mampu jhâ' sakèng entar ka nèka. Mampu. Ajhâlân mampu, nompa' sepeda motor mampu, umpama. Pas sampèyan ta' entar, ta' mateppa', maka sè ngèdhing kakalèrona orèng maca Qur'an nèka dhusa mon ta' mateppa', ma'. Dhusa. Dhusa mon ta' mateppa', ma'. Mangkana tè-ngatè, orèng sè maos Al-Qur'an lèbât speaker-speaker nèka tè-ngatè. Nèser, abâ'na tako' teppa' sala, pas bâdâ orèng ngèdhing kasala'anna sampèyan sè maca. Pas ta' mateppa'. Sedangkan orèng sè ngèdhing mampu kaangghuy mateppa'. Entar ka sampèyan mampu, pas ta' mateppa'. Dhusa orèng nèka. Orèng sè ngèdhing nèka dhusa polana ta' mateppa' nèka. Nah, mangkana. Dhâddhi mon maso'a ka speaker, mon maca Qur'an maso'a ka speaker, ka pengeras suara, panèka kodhu bâdâ sè nandhingè, bâdâ sè nyampingè maksodda. Jhâ' bâdâ kasala'an, jhâ' bâdâ kakalèrowan, dhâggi' bisa èpateppa' bân sè nyampingè nèka. Nèka hikmana maos Al-Qur'an kalabân tadarasa yatadarasu tadarusan. Areng-sareng ngajhi, asareng-sareng belajar. Ya Allah. Ampon ghi saka'ènto bisaos. Sebelum akhir, sekadar informasi, dâ' ka sadhâjâ masjid sè termasuk dâ' ka Korma Bahadur, dâ' ka sadhâjâ masjid sè maso' dâ' ka Korma Bahadur, Komunitas Remaja Masjid Bahadur, sè ampon la bânnya'na masjid sè ngèrèng Korma Bahadur nèka 12 masjid, ya. Dâ' ka sadhâjâ sè ampon la narèma undangan, arè mangkèn acaraèpon. Arè mangkèn acaraèpon neng è Masjid Al-Karawi. È Masjid Al-Karawi, Dusun Mandala. È Masjid Al-Karawi, Dusun Mandala. Dhâddhi sakalèyan aghi' dâ' ka masjid sè agabung dâ' ka Korma Bahadur, Komunitas Remaja Masjid Bahadur, mangkèn pagi acara perpanggihan musyawarah. Dhâddhi dâ' ka sè ampon la èdâpa'è undangan dâri 12 masjid, èarep hadir sadhâjâna è pagi mangkèn jam 8. Atas perhatianèpon, dhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong. Kaangghuy sè masjid sè bâdâ rencana ngèrèng jhughân, masjid sè bâdâ rencana ngèrèng jhughân dâ' ka Komunitas Remaja Masjid Bahadur, maka saè pengurus masjiddhâ sè ampon la narèma undangan, saè jhughân hadir. Sè ta' narèma undangan ghi saè jhughân hadir, kaangghuy bisa èmusyawara'aghi dhâggi' neng è perpanggihan Korma Bahadur, Komunitas Remaja Masjid Bahadur. Ngèrèng perpanggihan panèka totop kalabân areng-sareng nyo'on tor adu'a dâ' ka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Ghân saka'dinto bisaos. Insyaallah lagghu' èsambhung polè è bâkto tor frekuensi sè samè. Sadhâjâna mandhâr-mandhâr tettep èparèngana sehat barokah, parèng lanjhâng omor barokah. Sala lopot korang lebbina nyo'on sapora. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pilus, pilus, Jong. Pilus, pilus, Jong. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langkong sandella, jhâ' ghijâ. Warahmatullahi wabarakatuh. Tolu alwanik, tolu pesepian, lè' alwanik. Tetap standby mon mixingan neng dinna', standby ghellun. Entos pesepian marèn. Pesepian. Pagar. Nyarèng sè ajunan talèngser. Sampun apa nyambi ka'dinto. Ka manèka, mending apa gantus? Ki. Bângal nènga kakalabâ'ân ajunan ka'dinto bâreng sè ghântè. Angontek jhughân, sampèyan lèbâ kènè' kosèra. Ka'dinto arèng sè lanjut, ya, udah, ya, udah kan. Nyèwèrkan barokah yang punya kalabâ'ân Sumenep, Gulu-Gulu, Pulau Garam. Ya, standby. Lanjut, standby. Mas Jong, Mas Jong. Mas Jong monitor. Apa nih? Coba boleh, coba boleh, coba boleh. Cek, satu, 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 dua, cek. Korek. Bhâghusân 60 din bâ'ân, ta' mixing dinna'. Èngghi, bilâ bârâ' ka'dinto? Iyâ, to. Bilâ bârâ' rebbhâ? Bârâ', bârâ'. Suhada. Èngghi, lerres. Oh. Ta', sè Alsanik ta' dâpa' ghânèka. Hubungi ghânèka, anu, ta' nyampe, dan. Mala sayan sè basareng Sutan ghulâ. Ghâdhing, ghâdhing. Ghâdhing ka'dimma kalongghuwân? Yang mulia, ya, pertanyaan Al-Barokah torna, mè' pas bâdâ sè aduli ka Al-Barokah, bulân tadâ', Pak. Turuna, mudah-mudahan perpanggihan pengajian itu semua yang monitor pengajian, mudah-mudahan barokah, manfaat. Gitu, mudah-mudahan bawa hikmah, ibu keselamatan, keuntungan. Al-Barokah mau turun. Assalamualaikum, cariu. Sabar ya, teh. Saya per detik nih, ganti. Per detik nih, ganti. Iyâ nèka, iyâ nèka cè' saèn ka Al-Barokah. Iyâ, pasèra ka'dinto ajunan ghâdhi'? Ajunan pasèra ka'dinto? Posisi ka'dinto, ka'dinto. Waduh, bagus ka'dinto, Yang Mulia. Bagus ka Al-Barokah. Kantos. Bungaran jâ' sakèng arèng ghi' Bungaran. Lanjut, standby. Ghulâ-ghulâ. Ghulâ-ghulâ. Sampèyan bâdâ ka'emma, ma' ngroso? Nanang. Oh. Èngghi. Sampèyan operator sèra? Beruang, jârèya. Ana' jalanan kowa. Oh, pas ada janda. Anu, iko, rowa sempat ngajhi, anu, pengajian ghi', Bro. Sabu. Dhu dâmma bân, pesawat ma' monyè kè-kè-kè jârèya bân. Din sapa monyè kè-kè-kè? Ompèn. Sing lo kè Mojo bhâi bâdâ pesawat. Ada rosak. Ojhân, ojhân, Pak, ojhân. Dus, no, dus, si Beragun. Ya, pesawat dinna' konen. Ya, bâ' jhubâ' ghi, kèng ta' ngajhi rèya sowarana. Banjir, ya. Anu, atek pedetek. Bânnya' geletek celetek kebal. Dan naik gendong ongkowan. Oi. Gun lo koco-koco mulu lo, men. Pak, lebur monyèn. Lebur. Wah, ero tero moreng. Ana' noreng gun lo kowe sesek sekabbhi, pan. Posa-posa mari jajan. Gitu. Pagghun bhâi, pan. Engko' sè ta' narèma, wah. Fuh. Dâ'remma rassana orèng towana, ro. Engko' ta' andi' ana' mon polana. Kèng asa'-rassa'aghi, ro, kejam, man. Mon ta' andi' ana', mara engko' kala' ana'. Sè ta' andi' ana' ghi' buru engko' kala' ana', mellèaghi roko' bân arè, bân. Duh. Nanang nè meller nè. Begitu, sella sè ta' lèng-ngalèng pameller, ta' lèng-ngalèng. Dhâng-paddhângan, buh, la cè' bângalo. Roger, begitu. Balik aja dah. Lanjut. Roger, begitu. Aja deh, namanya nolak. Cè' rèng tokang sodir dhibi' la ta' èlemmè pateppa' èstra mèka. Pas ngesobluk rè dia ada malè semong rongkong. Apa, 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 ya, ya. Roger. Roger. Ko' ta' bhuto mènnya', nya' keltèk, nya' gas apa bâdâ dinna', solar bâdâ, bensin bâdâ, ma' ghi' bhuto mènnya' apa? Nanang, nanang, nanang. Abhuktè, ta' abhuktè jârèya kan can sè Roger. Bisa maèn, bisa, bân rèya. Roger. Cek, Kak Ferry, Kak Ferry, cek, cek. Oi. Dâpa', dâpa'. Firman, Man, Firman, pèsa orèng jârèya, Man, Man, Man. Dâpa', dâpa'. Rèk, rèk, èngghi sè nganowan kassa' dhin ghulâ la ko' ta' anu. Ta' bisa kassa' dhin absenan, mon abbi ngangghuy antèngnga attas, ta' bisa kassa'. Dâlem bânnè sè nanang. Allah. Bâdâ dhiyâ, Ferry. Jeffrey, Jeffrey. Bâdâ dhiyâ bâ'na, Jep? Om. Ghi' ta' molè bâ'na? Ta' molè. Nanang jârèya ngèbâ. Roger. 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 Oh, Nanang, Nanang. Adhu, ghuna la tokang. Nanang la. Lebur audiona, jâ' lebur ongghu. Sènga' ètemmo Bobi masa' jâ. Masa' mon ètemmo Bobi jârèya cicci' ini sabunè. Èkana' nès-kennis bân Bobi. Roger. Yo lanjut, anu, Jeff. Engko' molèya ka Bengkulu. Ya, molèya ka tengnga talon. Ayo, bâdâ molèya ka ramana. Tara. Ma' sowara nga' jârèya bâ'na nang nèserra. Ma' monyè jhering ghântè. Monyè jhering bâ'na nang. Pa'. Pa' teppa' mè' lè. Ghântè. Monyè jhering sèr-sèr. Adâ' sartana audiona kènè'. Audiona nga' jhering ngerrek. Nèserra. Bârâmma nang ghântè. Masalah perangkat. Nanang. Ada, perangkat. Vicky lah, Vic. Vicky, ya. Dhu arapa mon ara'aghi wa teppa', Vic, ya Allah. Vicky, bâdâ dimma, Vic? Vicky, Vicky. Pasarè sè rongo' ghâllu buru acaca, dhu. Kadhâng ranyèng, kadhâng jhâ'. Lojhâr. Bârâmma, yâ. Apa, Di? Apa, Nafik, marèna? Arapa, arapa? Arapa, ghântè? Vicky. Bâdâ dimma, Bân? Lo, Vicky jârèya abdhâlâ yontal. Monitor, Pak. Apel serotan. Ki, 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 jhâ' tengnga-tengnga, ki. Kita perompak lagi. Apa sayuran, Fik? Naning sayur, Fik. Ngaposaghi cewek sè din-raddhin, Fik. Oi, kotodhu la. Tèdung kok, Fik. Katondhu ko' tèdungnga. Amaèn apa? Maèn lèkèr. Oh, iyâ, dinah marèna mangkat ko'. Nah, akanca Vicky, yâ. Mangkat dâ' emma, Fer. Mantau cewek. Ki, Vicky. Iyâ, mangkat ka kasor, cè' la Ferry, bân. Apana usaha sequel sabâ' kattong? Jhâ' dhin bâ'na nyaman maso' ka dânna'. Ngandi terima berapa, Pan? Lorong, Ban. Ada sè anu, Wik, ada sè asal organ anuna, Wik. Nyarè sè glowing, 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 Ban. Assalamualaikum. Col. Adhu, la soro tunggu sayur. Adâ' lebur, yâ. Tadâ' jâ lebur. Malako angèn malolo, Pat. Dâggi' so angèn bân, Pat. Mantap. Mantap, mantap jiwa. Dâri bungkona. Tanya ka Vicky. Dâ' kantos hubung angèn nèka sè bâdâ ghun udara. Begitu. Begitu kah, Bang Jeffrey? Korek. Lajur. Ganti. Arapa, Dai? Arapa, Dai? Ijin kènè', can Bang Jeffrey. Coba ghellun. Begitu, Kak Peri. Iyâ, palèng. Mè' kaulâ ngasak-ngasak, Bang Jeffrey. Ngala' rè-karèna headset sè èbuwâng. Begitu. Ku dinamik, ma' penting arèng acarama kana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyaman aku, Ferry, Kak Ferry. Kobâsa ngèdingngaghi ngangghuy, ano, ngangghuy mik kopèng. Ta' tao dâ' apaan ka orèng. Jhâ' nyaman. Nyaman. Polè ka orèng sè parcajâ jiyâ. Tadâ'. Woi. Dâ' emma Vicky. ta' èkarobut tang ra. Iki, ngabâssaghi teng-monteng nya'na jâ-rajâ. Kènè' bân sarombân èlongnga kana' iyâ. Ai, jhâ' ghâllu ghulèntang nèka palanjhân nang èlèntang. Aku. Pinggir lorong, kecak. Ya kan itu kan anu, alakowa bengkel, ngelas. Itu, sakadhâng sè èlas bânnè sè ètojjhu. Ngelas laèn, ghântè. Coba, coba ngapa? Iya, Dik. Oh, ya Allah, mana Dik, manusia orèng. Tek, ada online salsal. Soro mellè wortel teppa' ka Saang. Mebik. Bik. Telepon. Pengantian, pengantian. Entah napa ghântè. Bâdâ sè ada pengantian, bâri' sè jhâreng dâteng. Ka Pak Kamandano ghântè. Katon ta' èpadâtengngè bâdâri bâri' ngerti. Ta' jhâ' sampèyan pon onèng, jhâ' ghulâ nobâddhi ka sampèyan. Mangkana ghi' ridhâi soro sampèyan. Cuma sekejap, Pak. Katonna jhenneng. Tadâ' ta' nemmo ko' angarama'an. Katonna malè-palè ghilir. Ghunlang nyellang. Palèng dhâggi' pas ta' tao alako dhâggi'. Ècapo' sè malem. Jhân ridhâi ngoca' bârâ' mè' bâri' rim, jhân. Dâri lèttang. Bu, 1.30. Ghi' mon sè tèdung 2.30 palèng. Kan ocon, ghuru. Mon nyoro orèng ta' ghellem, nyoro orèng, orèng ta' ghellem. Nyoro orèng laèn, orèng laèn ta' ghellem, jiro, Pak. Mas Sotet molè, Mas. Mas. Dâteng, dâteng. Dinano ghâllu. Bânnè ta' ghellem. Ghellem kèng orèng pamolè kol 2 sè kar malem. Ghânèka orèng towa nyoro dâlem, ghânèka, Pak. Mon pon lopot, oh, ghânèka sè bânnè mon sè dâri pokol 8 ka pokol 12, engghâ lembur, Pa'. Iyâ, mon dhâri kol 7 sampè' kol 2 ghânèka lembir. Oh, jhâ' alako dhin Pa' Karim, dhin Pa' Karim. Dinan dhin Pa' Aka, berarti. Ghi, anu ghi, korang anu, korang perhatian masyarakat. Orèng lu'-ghellu' sè soro alako. Yâ, sap, wik, wik, wik. Aon neng Pa' Aka ta' nyaguna non TV. Orèng cè' pon lesso. Kiyan. Dâpa' ka monteng polè karebbhâ. Lakona Pa' Aka. Bâdâ cewek nyoro molè jârèya, Fik. Lakèna bâdâ sè èlang. Ghulâ dâ' jârèya ghi' jhâ' la loppa ka lakèna rè. Yâ ghuna dhibi'. Buru bâdâ sè cewek masa nyelto', "Mas, lè molè, Mas." Lakèna kèng padâ malè. Arè sè ngodâ sè abit aèkèng èla, Jep. Ta' iyâ palèng. Cek, satu, dua, cek lo, cek lo. Tidak, ya, Din, nanti ki transparan, dengan transfer. Cek, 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 cek. Apa rè cek, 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 rè? Padâ bâlâna, 8,4. Molè, Mas. Wah, na'. Pat, molè, Pat. Yâ, bânnè engko' sè èkèkèrin. Mon engko' rè bebas terbang ke mana-mana. Oh, peddhâ molè, molè, Pat. Kèra binèna posang, Pat. Kabâlâaghi jârèya mè' ta' èdhing, kabâlâ. Palang. Palang opet kana' mayo ocol bân, Mbak. Bacot hambara. Emma opet è malako alan-jhâlân. Jip. Ongguwân laèn. Pat, asadhiyâ, Pat, kalambhina patebbel, Pat. Tampèttè sarong è dâlem, Pat. Ma' katon sadhiyâaghi bhungkella panebbhâ bân, Pat. Yâ, ma' ta' èpangghâr, Mbak, jârèya opet. Na', na', songko' jiyâ di attas, na', bherri' rambing, na', mè' dâpa' ètokol. Dhâddhi ta' arapa, kan terros roma pelengngen dâ' èpokol, na', maghi la lètarèma lembu. Opet ma' ta' bâlâ ka sè binè' jhâ' ngalèlènga. Pola sè binè' kèya, arapa ma' ta' pangghâr. Dâ'emma, Bu, Bu Ratu? Ambu, ambu, ko' mangkat sakola'an, ko'. Ta' tao jâ' èocol engko' la. Adhu, dâ'emma, Bu Ratu? Mas Opat, pulang, Kang. Pulang, molè, molè, Pat, molè, Pat. Binèna, anu, Bu Ratuna mangkada ka sakola'an, Pat. Keluar, wangi bâkontek, ghi' buru ta' tao jâ' entar dâ'emma. Iyâ, palèng. Bârâ'ân palèng mellè ring-ghuring, Pak. Apa panggil, Pak? Begitu, begitu. Dâ'emma, Pak? Pak, anu, Pak, sè andi' peddhâng Naga Puspa. Yang subur. Nè, masaka. Sè andi' peddhâng Puspa kènè kan. Kamandano. Kan Kamandano. Oh, coba entar ka masjid, panggil speaker. Ta' dhugghâ. Ta' dhugghâ, 2 kilo satengnga ka componan. Pas anu, Pak Kamandano. Iyâ, dhugghâ, Wik. Pokok sambi toro'aghi ka motor. Tidak tao man sabâ ka speaker, sabâ ka koncon towarra, anu, ya, apa nyamana, wifi, ya. Nui, tèngku Vicky, ya, rata jhâlânan soro ngambâ' sayur ka dâlem polè. Wah, ngèdhing, Bang. Jhâlân, dah. Kè mon tangko ajhâlân kèya, kowa. Alhamdulillah, mambah la komentator. Jhâlân la lako, jhâlân. Iko jhâlân, pas jhâlân, pas jhâu. Mon ta' lè'-molè'na sè dhi panebbhâ jhubâ' karajâ, wa. Nah, tolos, enjâ', Wik. Tolos, Ju. Mon ta' tolos, ètotop. Totop, Ju, madâteng dâri bârâ' bâri' lan-jhâlân arapa ghi, lan-jhâlânna sepeda motor, ya tol-ngantol. Jhâ' polana lorong arèya ètotop, ètamennana anu, mosong ètamennana padi. Apa? Kan bâdâ jhâlânna è dâmara traktor, ju. Oh iyâ, kan mangkana engko' ngoca'. Bâ'na mon tolos, ta' ètotobhâ, mon tolos, anu, mon ta' tolos, ètotobhâ mosong ko'. Dhâddhi jhâlân rèya untuk bagi kaum-kaum orèng sè entara ka engko' adâ' ètotop ètamennana padi. Duh, dhâddhi masyarakat judina sè andi' traktor jârèya pas paparampa. Asalla mon ghi' tadâ' perumahan, jârèya tadâ' lorong rosak. Pènta pertanggungjawaban. Mon ghi' satèya ta' ghellem èbeccè traktor jârèya mara ghibâdâna ghâbâyaghi engko' konjhon ngangghuyyaghi bir-bir. Salaga pas dâ' dâjâ dâ' lao' jâ pas tamennè binè. Kan mangkana, jâ, ètamennana mon la caremmet kèya la. Kan mangkana engko' atanya bâ'na tolos bân ta' tolos. Iyâ mon tolos, iyâ ta' ètotobhâ, jâ' burung ta' ètamennana binis dâ' iyâ. Kèng mon ta' tolos, iyâ ètamennana, sè apa kèya? Dhâddhi bâdâ sè la maghidhâ, tompo'na binè sè la adhâbu, lang-èlangan, jâ' tello tompo', bâ, ngodinaghi tamen, bâ. Marè ojhân ètabu, ya Allah. Kok sakalèyan molè sè tao carèta ka bâ'na, manyaman masanta' can ko' lorong rata, otawa pateppa' ka jublong-jublong, ya pojhur ta' labu. Namanya mon lèbât, lèbât dâri bârâ', mandhâna. Lèbât dâri dâjâ, anu, lèbât dâri bârâ'. Tapè cè' lèbât sè di tèmor padâ, ha? Cè' lèbât sè di tèmor songay rowa, sè tojjhuna ka Balai, lèbât sè di bârâ' songay, mungkin bilâ la napa' ghân Balai ro bârâ'na. Otabâ dâ' lao' sakalè bâdâ ghâlâdhek, bâdâ anu nyebrang, lah. Ka di tèmor. Terros loros pas ka tèmor, ka anu. Gitu. Otabâ nyèmpang fotowan, Fik, nyaman, Fik. Sènga' tao naro. Fotowan loros, anu, noro' songay ro, Fik. Songay Raja. Songay Raja, ya? Ya. Pas nyeddhul di laona kon bâ'na. Iyâ. Gitu. Lèbât ghâlâdhek, è. Sè dâ' lao', jâ. Sè dâ' lao'. Dâ' lao' apa ya, aspal menjâ' sè bârâ' songay ro. Bânnè rowa, Fik. Bânnè Songay Raja, Songay Kènè', Fik, sè bâdâ sè pasar fotowan nembo', anu, sè bâdâ pasar raos. Iyâ, maksudnya mon lèbât anu rè bisa. Lèbât sebelum jalan lingkar ka lao', di noro' dek, noro' dek ka lao' nyebrang, nyebrang anu, nyebrang songay. Berarti lèbât mor songay, ya? Iyâ. Gitu. Ya kan, anu, bâ'na mon lèbât lingkar. Harus nyok full, anu. Itu. Bâdâ sakalè polè lèbât fotowan, ya. Lèbât Panganduwânna Doro, kenceng ka bârâ' jârèya sampè' ka Songay Rajo. Di Songay Rajo kenceng terros ka, anu, jârèya ka, anu, dâri Songay Rajo nyebrang, kenceng jârèya ka fotowan, Pak. Bâdâ jhâlân jârèya, aspalan kèya. Ta' pernah dâ' lao' bârâ' songay, tèmor songay, ta' pernah lèbât. Sè pastè di bârâ' kennong ghâddhâng. Sè pas NTM, PLN, jhâ' nojjhu dâ' emma ta' tao ko' TM. Begitu. Cek dulu ya, lokasi berita panggilan ditujukan kepada Bapak Opat. Dibutuhkan Ibu Opat. Karena Ibu Opat mau berangkat ke sekolah, mau mengajar. Sekali lagi, berita panggilan ditujukan kepada saudara Bapak Opat. Dibutuhkan Ibu Opat segera pulang karena Ibu Opat mau berangkat ke sekolah. Atas segala perhatiannya, kami mator sakalangkong. Nyaman ya, andi' binè ngajhâr. Sè lakè' aghâlâjâ. Karowan, kadhâng mon bu opat rowa ngajhâk ghu-lagghu. Mon lem-malem opat dhâng-kadhâng ajhuwâl arum. Yâ, nangko' mè' nem-malem, anu, anu, ngajhâr obat. Yâ. Obat iyâ, ajhuwâl arum. Kadhâng-kadhâng satengnga arè. Krecek, sek. Lali beteleng. Kacel-kacel, bro. Mangkana opat no berrâ'ân kacel-kacel, lè'. Ngepè'an kaju, lè'èr kan. Mèkol. Begitu, jhâ' kaju dhâmmang jhâ' lako èpèkol. Dhu arapa tèngtèng, jân. Itu, iyâ, Bi. Yâ, mon dâna', yâ, yâ, dâna', dâ, Bi. Yâ, mon dâna' jhâ' lagghuna, sadu malem. Yâ, lo, apol-kompol keluarga. Rowa. Mara, mènta sè bârâmma, mènta sè Arowa, Pik. Sè jelas, ana tanèngna jhughâ la sakalèyan jârèya. Iyâ. Rujhi, ènte' ghulâ masaka, adâ' emma, tadâ' mèt-pa' kamandhânu, tadâ' apa kèng la makan sapèna. Masaka, masaka, sampèyan mangkat ka kantor, masaka. Ai, arè nyaman sè tartèb, bâdâ rèng bu-dhâbuwân ta' apa-loppa. Oh, tartèb, Janjep. Mangkana dhâddhi breaker sè baik. Bilâ absen ghu-lagghu. Karena palèng tartèb masyarakat dari motivasi. Mas pelotisa, anu. Din lala Firman ngoca', ngèrèng, gendhing, lu-ghulu, lènteng, pasongsongan, talaga, maso' ka masing-masing. Arè padâ tang sèng cerewet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tèngghina sè tèmbhâi, Bang. Dâ' kanan, no, ta' karso. Kadhâng ghi', "Assalamualaikum." Ghi' asapasi, "Warahmatullah." Aja Nafi, kènèyan. Kita tandai si kènè, ya, cènti. Masih ke mungkin aja. Nah, apa, berapa lagi udah itu, coba. Coba, coba. Iya. Jawaban ada. Oh, coba lagi. Jhâu masaka laju possa' nyawana anu. Jhâ' ranyèng ongghu lakar sè masaka dânna'. Itu ranyèng ongghu lakar sè paaka jârèya. Puh. Aslina audiona. Nopo wè? Neng è tèngkina sini, Bang. Makè sabâ' neng è tanèyan tuan tèngki bhâghus. Iyâ, arè li apa è langghâr ko' è masjid ko' ta' tao, jâ. È bârâ' dâjâna ko'. Absen mulai pertama, pertama, anu, absen, absen. Iyâ, ngentang, kadhâng-kadhâng ghi' jhâpo' ka Kè Amar. Anu, apa nyamana? Ka Kè Albarokah kadhâng-kadhâng. Amè' ipamanyè pikir. Arè, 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 entar, entar. Entar. Hasil masalah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, karena kalau Hilal, kosè èghuruto. Mara dhuli patè'è. Nger-mènger pèra', yâ. Oh, netizen ndak, Bang. Lebur kèya itu ghellâ' itu. Sajâna bârung kopi itu. Di sini ndak, ta' bisa, ndak. Ndak angèn. Neng romana dhibi'. Bânnè nè, pas nè mosalla. Sènga' pas nè mosalla, pas lambat sakonè'. Tèdung malolo, ta'. Ndak angèn. Angèn polè. Paopet. Vicky, Vicky, opet dâteng, Vicky. Berita panggilan ditujukan kepada Abang Opet di mana pun saja berada, diharap untuk segera pulang karena Ibu Opet mau berangkat ke aktivitasnya. Atas segala perhatiannya, kami sampaikan terima kasih. Yâ, jhâ' ter-lèter lagi. Ko' ghi' buru ngodhi'in polè, yâ, ko' dâpa' ka bârung kèya. Ko' èkèdingnga bân bâ'na. Bân apa'an sè bâdâ, Pet? Sè sa'-kassa' wong dâ' orèng, Pet. Arapa? Bu Opet buru ngoca', "Mas, Mas, Mas, bâdâ dimma, Mas? Mas Opet? Mendhâ, ko' ngajhâr, kowa." Yâ. Jhâ' dâ' lok-olokan, deh. Saya tanya ke Mas Aka. Ke Jepri. Yâ, engko' apa bâdân, Bang? Engko' sampè' ngoca' sènga' pet, tengnga'na pet, pet penasaran, pet, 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 ka tengnga'na. Mbak mon ka kaos dâlem, pet, coba ka songko'en, pet. Dhâggi' mon èpatok bâ' teppa' sè pettengngan bân teppa' ka sarong, iku engko' teka dâri perhatian ka bâ'na. Mangkana ngoca', "Perhatian, perhatian, berita panggilan," iku engko'. Lanjut, anu, yâ, lo, Bang, cepet. Cepet dimulai. Ko' molè ko' ghâllu, molè ko'. Molè, molè, ta' kèra engko' nonggu. Bânnè ta' maso' sakola'an dhâddhi, yâ, kan? Iyâ, mungkin nelpon, Bang. Tapi dengan hal-hal yang sangat penting, maka harus disampaikan dengan tidak bercanda. Bâdâ titik, bâdâ koma. Kan sanèka ghi, Mas Aka? Lerres, lerres, lerres. Mangkana sè buru kan, anu, sè ta' bercanda kan. Molè, Pet, molè, Pet, ta' kèra. Ongghu-ongghu, Pet. Ghulâ rèng ghi' ada di sela teman-teman menyangka Vicky nèka bludrek. Ghulâ bersikap bludrek karena napa ghi' sè pon biyasa bercanda. Ya, ka sampèyan nèka cuma sekedar napa ghi' sebenarnya cuma sekedar intermezzo. Masalah kok, èngghi, masakan, ngono kok. Wah, la kok sè anu malolo. Cèt pon kabâdâ'ân ghulâ kèr-mèkkèr ka sè èkalakowan nèka, pas jhâ' nèka bâruwât polè. Sè polana kontek. Begitu. Bâjâ bukka', sayang. Aduh, èpadhuk. Oper sè coro molè engko' sè èpadhuk, ah. Vicky, Vicky sè ta' buludruk ka sè binè', Mas Aka. Bhender. Dimon di luwarna buludruk, dhika sè binè' tako'. Iyâ, tapè kadhâng-kadhâng, yâ, lèlemot momet-momet, mangkèn sambi kalèntang, kok sambi kabâghâdhâ, yâ. Ta' bisa, bâ'na. Ta' andi' sengnga'. Yâ, coma cangko ma' teka, ma' ta' maèn rasa sandhi. Apa, pedina-dina, anu, Dem. Iyâ, dia, Pak. Ganti, bâdâ sampeyan, sè kemma sè narèma bân apa? Yâ, pegawai dia, bân ma' dhâddhi pegawai, yâ, kok. Tuh. Allah. Allah. Mon ta' èki bhender arè, Jep. Kèrè al-blair. Iyâ, dân mata. Jadi orèng, ya, leng-leng. Mèkkèrè binè lako nyè-nganyè. Mènta beddhâ', mènta pèssè. Dhu arapa pas nyarè pèssè dhibi' can engko'. Engko' nyadâmma. Nah, ghâmpang, èmellèyaghi cantèng la lèma' ghun cokop èberri' tolèsan bân tencèt ko' amal masjid atta' nyanaè ko' mengko. Tidak berumah masakan. Nyaman, roh, iyâ, dâ'. Kanjâr kiri jhâlân, roman. Aman, Wik, kan bâdâ loudspeaker aja, mana, Wik? Iyâ, Jas. Anu, speaker sè parèli pangajiân ghulâ ghuru kan ko' ghun cokop sambi ngontek. Ngèrèng, pasèra sè kasokan kaangghuy ngamal masjid nè, anu, malan mandhâr. Sadhâjâ amal èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bâdâ è alam kobhur, malan mandhâr anu, katèra'an è alam kobhur, jhâ' bâdâ sèksa kobhur, ta' ghun ngoca' dâ' iyâ. Masjid dah, atanya dah. Iyâ, mon ta' tèra' soro ngala' hidup, kok. Iyâ, mon dilebah bâdâ sè ngontallaghi ngoca' 500 bucè' saran, wah. Kelithik. Sè 500, èsarè. Yâ, ngoca' ma' cè' saran, bân, Pak, ngamal padâ ngorèng cè' buton sè kabelli kopi. Aduh, ya Allah. Nyaman, Fik. Bâ'na sè, anu, Fik, sè dhâddhi anona, Fik, sè ngomongaghi Mbak sè madhâi, Fik. Apaan sè nyaman nyelekot? Bâdâ kanca kontak lèbât. Ta' kèra pèssè sè èontallaghi, palèng pas mergemmaghi bâto sè bâk rajâ bâdâ è tèmor. Iyâ, tanya naè. Kan nyaman, Pak, bâ'na sè madhâi, Fiki sè ngoca' amal, Pak. Dhâddhi kompak, ghi. Ta' ngoca' kan cè' kontek. Yâ, èng bân masjid nyamè atta' nyana ma' dhâddhi ma' pas dhâddhi masjid Al Sail, naè. Ghi, ghi, opat, ghi. Wah, enjâ' nyangku, na, Wik, judul, Wik. Cè' mènta amal, nyaman. Ta' osa lako, aja. Ghi, ghi. Dâlem. Ayo, opat, Allah. Mè' pokol ongghu. Berita panggilan dâ' bâng opat, sènga' jhâ' atokaran jhâuwi dhi rajhekkè. Sènga' yâ, Na', Pet. Adâ' dhâddhi palèng gu-laguna. Ètemmo, Na'. Bilâ dhâggi' lem-malem masakat rèng temmong kon opat. È kamma'an opat nèka sè bârâ. Iyâ, san ka bâbâna. Mon ka attas ta' kèra pokol. Bettessana. Mundur, mundur. Oke, entar kontak. Begitu. Opat, Pat, Pat. Si ganteng, monitor ya, ganti. Jupri ghellâ' sè tokang ngeddhu. Jupri masaka, sè cè' sal masaka. Anu, opat bân Mbak Ratu. Iyâ, tuh, so Jupri. Adâ' dhâddhi ongghu. Pat, opat. Soro pangker. Rèng pas opat sè soro pangker moso Jupri. Ta' ghi' mangker orèng. Ènggu nang, ayo, keluar pas ta' bâlâ. Jhâ' dâmma, rowa. Jatuh. Palang, palang, tongkan labâng. Masa tako' èpangker ongghu, Wik. Mon tèga ta' bâgi. Duh, biyasana bâdâ apa nyaman. Sabbhâr, dâ' remma ongghu. Duh, Allah. Jep, Jep. Bân lanjut ghâllu, Jep. Moso masaka, yâ. Ko' mellè gas, mellè gas. Gas tadâ', jâ. Ngoca' buru, jâ. Dina ngotek terros, dina makè ta' tana' gas la tadâ' èkowang. Iyâ, sè anu, Wik. Sènga' opet ra, anu, kalèro. Sènga' bâri' gongsèng pangonong, ro. Bâdâ, ro, gongsèngnga, gongsèng sè bâk rajâ, ro, dhâddhi ètemmo. Napa, Mbak? Mellè gas. Iyâ, ngangghuy seratel, ta' cacat, yâ. Iyâ, napa penting, sih, ngono. Oke, na'an. Mon polana jhâ' ghulâ buru bâ' mèla ngoca', "Mas, gassa tadâ'." Odi' sepeda motor jhâ' ghulâ. Arapa odi' sepeda motor, jhâ' tadâ' gassa. Boh. Iyâ. Oh, di sepeda motor lah. Bâi ma' odi'na sepeda motor mon tadâ' gas, jâ. Bâi, bâi, kan, jâ, ku jâ apa di sepeda motor, jâ. Iyâ, wajar pasti, kata itu. Kenapa usah repot? Bener, yâ, Jop. Ora, Jop. Jop. Coba ngèna tamu santak dulu, yâ. Bâ iyâ. Bhendher ca'an emba'an ghuru, gassa tadâ', yâ. Odi' sepeda motor, Dek. Tadâ' gassa soro ngodi' sepeda motor, pentel. Bâdâ jâ pagghun. Bâdâ, bâdâ, bâ iyâ mon mentel èko ca' apa? Gas, kan? Iyâ padâ jâ kalowar pagghun. Entar buru. Tadâ' gas, èko. Ini mah sepeda motor pas tadâ' gas, aduh, ajhâlân, nah. Sapa, yâ, sè? Engko' marèna onta' bâdâ. Bâ, sapa sè maso', Bu? Binti kan bisa. Soson bâri' lèngghi kan sèttong, adâ' ngaghâ' ngala'an. Sapa sè maso', Bu? Bâ' Mila, Bâ' Mila. Olo, enggak. Ya, beda, anu. Apa, pendamping, Bang Hafaz. Bro, lawan kudu masuk ka. Mi depan kami, ya. Sè kuat, sè kuat. Sè kuat, sè kaposang opat. Opat kan posang angin. Jhâ' apa dâ' ghunan pon ros-koros ghi' lako bhuto angin. Iyâ, ngapur. Bânnè-bânnèyan. Èntar andi' nomer masalah. Sampèyan nomer WA-na, sanapa, masaka, èrèm-kèrèm. Toro' ta' napa? Kèrèmèn adu'a ghu-lagghu. Adu'a marè orèp. Kèrèmèn. Tadi baca. 082 333 8 8 77 26. Begitu. Èkèrèmna sesuatu penolak bâlâ. Anu, rèng carana menolak bâlâ. Gheddhi. Binèna nèng kako-lako. Jhâ' ghun panolak sè bisa madâteng rajhekkè polè. Èkèrèmna penolak bâlâ, Kak. Gitu. Kan kaulâ ta' biyasa sem-lessem. Kaulâ kan orangnya baik-baik, dan ya. Dimma bâdâ ghunana, Pak? Apa, ngèrèngngaghi pangajiân. Bacaan sè penolak bâlâ. Dhi kaulâ molaè ghellâ' ta' lem maso' nèka. Jaringan lemot. Begitu. Èkèrèm pon. Orèng nèka ghi' ajhâlân dâpa' ka ongghâ'ân, èdhing kon Aladin. Dâpa' ka rajâ'ân pon. Nèka dâpa' ka rajâ'ân. Pon dâ' lao', yâ, no. Lorong sè dâ' bârâ'. Ghânèka pon ongghâ ghânèka, dâri, anu, Karjun ka lao' pon. Ah, bhender, bhender, ceppet. Nèka bâdâ bâbâ'ân nèka pon. Bukka' papan rèka, ghânèka penolak bâlâ. Oh, ghânèka ngolok-ngolok salam nèka. Aduh, apa sih, yobbor? Tahu. Arè burung kok mellè gas. Tambah kanggus sepeda motor. Ta' tahu la ya, Guru. Allah. Ya Allah. Ya, masa aka mènta bâ'ân du'an penolak bâlâ. Tao nembiyân kennèng tèngghina. Kon anu, kon Mas Uyung, Uyung, di lao'na Mas Uyung. Di lao'na Mas Uyung, dâri Mas Uyung. Sèra pon nyamana pendampingku. Mon sè tas tabun kan Pramita, Pramita lambâ' dibinè. Pak Iis. Mas Uyung lambâ' ghi' bellung polowan, Iis gheddhi. Oh, iyâ, ra muncul polè la. Ghi' monculla, jhân, ghi' monculla. Iyâ, cè' lètas jhâjhân, wah. Iyâ, bâdâ poro' waktu tamaso'. Tapi insyaallah bâdâ alèm ora. Ah, di. Punya TV nawa apa cè' mecè' TV apa? Lauk jhâlân, roma anyar. Ahdi, Ahdi, mon ta' kalèro. Gimana Uyungnya kan teko. Mas Uyung aktif ya, mon ghi' bellung bulân, ghi' rèng ghi' anu, lambâ' napa andi' ana' sèttong, napa ghi' bujangan juga, bujangan ghi. Sè ghi' bellung bulân ghi' ta' ngaghungè pottra kan, Mas Uyung. Satèya la andi' ompo, Uyung, Uyung rowa, Rombi Tèmor. Èngghi, kan, sè koca' Mas Aka gini kan, ka lao' sakonè', ka lao' dâri madrasah, ka lao'. Ghi' di lao'na ghânèka. Sanapa meter, ya? Napa ghun 10 meter dâ' nèka, ya? 17 meter. Taon polè, Uyung. Enten, Ki. Engko' mon pas muncul polè, ta' rèng pas ghun dâ' tegghuna. Dâ' tegghuna apa? Plastik? Ki, kènè' itu penyakit ngallè ka Mas Aka, Ki. Iyâ. Iyâ. Anu, karena lo' tong. Lanjut, oh, di isa ta' terjana. Malè cepat sih. Ini tambah raja, bener. Apa, anu, ye? Di, anu, sinyal la tambah santai, mau, cuy. Oke, oke, oke. Oke. Ya, sinyal la turun, sinyal la tak ada, kan, deh. Oke, oke. Tak iya, kan, Dalem. Toro' marèjjhâ' ngakanna. Marè tako'è kan kocèng, ya. Mon orèng hobi, anu, pakontek ka Mas Aka, empèyan mon èyatorè sareng kaluwargana, èntarè sè parènta, pasèttong, pasèttong, kaparèng sèttong, bhâkta polè ka pakontekan. Totopè polè dhâddhi, mon yan, kan begitu. Ghâmpang pangajiân nangghung dhâddhi. Mbak neng ghânèka ghâmpang. Kontek lo kowe lajâin, makè ngakan tekare sambi ka pakontekan, dhâddhi hobi kontek. Iyâ, kontek, iyâ, jâgâ, jâgâ, kontek. Ta' itu, nah, mi pas kongsian, no. Ini kan, tek-letek. Lanjut, lanjut. Adâ' pèrèng ètabbhu moso keluargana, jâ'. Jeff, bâ'na dâ' remma, Jeff, sabâr, Jeff. Apa, Mbak? Remma apa? Ta' kita, yâ. Dâ' ghi, Mbak. Nyarè ghi jârèya, Mbak. Nah, mènta ka Bang jârèya, Bang. Bang Hakka, insyaallah bisa bânnya' èlao. Oh, nyarè terro polong moso bâ'na, moso Vicky, Mbak. Iyâ, ta' cocok kok, mangka mon anu nangko' jârèya, jâ' jadi. Itu, jâ'. Pesen ka Vicky, jâ'. Iyâ, Bang Hakka, bisa bânnya', Jeff. Jâ' ongghu, Jeff. Anu, ongghu bisa bâgiyân lokal bisa, lao. Ta' cocok, Pak, coma ta' mèlè. Itulah pokok sè penting. Nah, sè nyarèaghi sè la sè disoli. Nyarèaghi sè saghâmè' ka bâbâ, yâ ta' cocok. Apa cocok? Kok bâdâ jârèya, Pak? Inatun, Pak. Fik, pernah kenal ka Inatun, Fik? Inatun jârèya dimma? Orèng dimma jârèya? Orèng bârâ', Pak. Iyâ. Apabila pola apa, bila pola tèmor, Inatun jârèya, Pak. Itu, Inatun sè anu, Pak. Kok pernah dâpa' ka jârèya, Pak? Dâ', dâ' lam. Ini perkasa. È dimma? Jâlâ Joran. Rek. Oh, jâlâ Padang. Kok jâlâ dâ' jâlâ kok bânnè jâlâ pora ta' maso' ka Joran. Itu Inatun. Apa kerupuk? Iyâ. Anu, sepeda lagi. Inatun. Iyâ, dhiyâ nasel karupuk-karupuk rowa, iyâ, Pak. Karepek, ah. Karepek, Pak. Jadi, yang mara apa keluarga? Iyâ. Mon itu gitu. Iyâ, Inatun. Orèngnga ta' patè ajhâlânan, yâ. Itu. Iyâ, Pak. Anu, Pak. Bungkona ajhâl. Anu, apa la engko' nga'-enga'. Iyâ, pik-karepik. Itu karepik karupuk. Roger jadi bungkona nèngè. Nganu, Pak. Dâ' lao', nganu, nyebrang Ghâlâdhâk rowa ka tèmor, Pak. Nyebrang Ghâlâdhâk berarti ka lao' engko', bânnè engko'. Mon dinna' adâ' jâ' engko', Pak. Jârèya rèng seppona jârèya tokang keluarga meninggal. Palèng la omor, Pak. Rèng kaya lepot-lepot. Mon itu, bânnya' rèng lepot, rèng tandhâ, Pak. Jârèya, Pak, Pak. Enggak, ya. Dengan bang, kalèbât dâri engko' rèya. Lèbât, anu, Ghâlâdhâk. Ghâlâdhâk, Pak. Pas ka tèmor, Pak. Pak Alex. Ka tèmor, Pak Alex. Engko' ta' tao ka mana Pak Alex, Pak. Iyâ, Pak Alex. Itu. Coba. Iyâ, orèng anu. Itu. Orèng sering ngefan-ngefan kèya, Pak, neng radio, Pak. Bakalan kok kira di keluarga. Adâ' la. Keluarga sakalèyan, nya'na. Ano, andi' ana' kèng ana'na matè, bro. Iyâ. Bâ sabâ pas ka ano, Pak. Tuh. Rajâriyâ. Orèng alako ngefan, Pak. Ngefan RRI, yo. Akanca mongko, jâ. Apa mata kira, Pak? Enjâ', Pak. Sabbhân iyâ, Pak. Rencana mau digarap. Tandhâ' sè dissa', Pak. Ini tandhâ', Pak, nemmo orèng sè ta' tao, ra. Apa cuma memberi harapan, ta' tao, jâ. Jâ sè dissa' ini. Adâ' sangko' tandhâ'. Itu, Cina, kok nyara jadi ini. Rencana ka Jhâbâ, Pak. Arèna ta' direstui so bapak. Ta' direstui ka Jhâbâ, jhâu ghâllu. Ah, ka Cirebon. Adâ' ta' restui, Pak. Tuh, dhâddhi soro nyarè neng ma'-semma'na. Dhâddhi nala nyarèya, nyarè neng ma'-semma'na mon nemmo, mon ta' nemmo ya adâ' apa-apa. Bâdâ tarètanna, Jin, ya? Bâdâ, bâdâ, Pak, tello'an lakè' ngalolo, tarètan. Itu ganti. Tapi ini jaringan dia. Iyâ, iyâ, mon bisa, iyâ. Iyâ, mon ta' bisa, sih. Iyâ. Iyâ, mon bisa ya tambi, mon ta' bisa ya ikut. Arèn. Coba. Dimma la Vicky la, Vic? Bâ'na marè mellè gas, Vic? Vic. Marè mellè gas, Vic. Vic, Vic. Nah, Vic. Nah, Vic, Vic, èco-kocomba' bâ'na, Vic. Kèra mbak wèra terro, ano. Mbak, nyaot, Mbak, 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 nyaot, Mbak. Iyâ, na', Kak, la, sè ngotommo, Pak. Dinah engko' ka jâdiyâ sè amaèna, Pak. Ah, iyâ, ka bâ'na, ka Pak Bunga jâ ta' dâpa' engko' ghi'. Ka Vicky jâ la dâpa'. Ka bâ'na karè, ka Pak Bunga. Itu. Sampè' ngenep nè fikih, ya, amaèna sè ngaterraghi, ya. Fikina sibuk. Oh, sibuk sapa? Kina bilâ anu ngenep polè mangkana fikih ngono. Amaèna kaya gitu, ya. Coba kon. Dâ' berrâ' sakonè' fikir, dâ' lao', dâ' sapa? Dâ' bensin, dâ' lao', pas bârâ' fikir, jhâlân dâ' lao', terros kangko'. Balai ya, Pak. Itu kita dâpa' ka bâktona pèra bân, anu. Ya, bilâ dâpa' ka bâktona bân la nemmo. Dhâddhi, majârrâghi bâ' anu bân bâkto. Ijâ' pon ngacapak malolo, bân ngacapak malolo la. Iyâ, Pak. Kana polong soba' bunga ya rèken ya, Pak, ya. Aduh, dâjâ. Bâ'en dâ' lao', dâ' dâjâ, mon tolong celleng ka lao'. Kangko' ka bunga ka dâjâ, semman kangko' dâ' lao'. Bunga ka dâjâ ghi' jadi. Oh, iyâ. Dinala, Pak. Nah, ghun dâpa', iyâ. Itu dina ghun dâpa', karo, Pak. Ghun maèn. Maka fikir jârèya ngenep neng dissa, Pak. Samalem mèra. Ko' cè' sengkana sè ngenep dissa, Pak. Mè' wau olana, hu. Akala katamoy rajâ, ca'na. Bâ'en mèreng kabhâr, iyâ. Mbak Yul can tadâ' omor, iyâ. Mbak Yul lowa è stadion. Mbak Yul è stadion? Mbak Yuli, Mbak Yuli, Pak Alip, almarhum. Iyâ, masih, Pak. Kabhâr iyâ, Cak. Iyâ, apa sangkana, Cak? Tao sakèng napa, Pak? Pèra' ngèdhing dhâri ca-kanca rowa, jhâ' tadâ' omor, yâ. Iyâ, la, jadi, la, kita, yâ. Kok standby, yâ, Kak? Tapi parlo. Silahkan itu. Saya ada sesuatu, sesuatu. Pokol 8.19. Duh, ya Allah, padâ polè. Sesuatu ada di hatimu. Aduh. Apa nih, chat mati kok nih.